Jadi aku lagi beli makanan di online gitu, terus sambil nunggu makanannya sampai, aku mau ngemil lemonilo brownies crispy yang topping choco chips. Ini tuh gara-gara cipung snack ini tuh jadi viral banget, FYP seliuran di mana-mana. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Ini cemilan favorit aku sih sekarang. Soalnya rasa coklatnya tuh nyoklat banget terus crispy. Enak. Bentar, makin enak lagi kalau dipakai es krim kayak gini. Wah, nyemilin ini tuh bener-bener bisa naikin mood. Ini brownies crispy-nya kalian bisa beli di Indomaret atau Alfamart. Ini dia pesanan aku udah sampai. Jangan lupa makannya pakai nasi. Bismillahirrahmanirrahim.